Santil Hu. Rahom chi junelik. A'an li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in, nink'e li xsahil laach'ool ut laak'ulb'al ajwi' sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Yooko chi aatinak chirix li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios. Yooko chi aatinak chiru li xamaan a'in chirix li xtz'ilb'al qix, li xtz'ilb'al rix li qayu'am sa' musiq'ej rik'in li Qaawa' Dios. Sa' li capítulo 3, versículo 21 re li hu Apocalipsis, li Qaawa' Jesus naxk'e jun li xyeechi' cho'q re chixjunileb'. Aniheb'? Qab'ihaq li naxye, li ani taaq'axoq u. Tink'e chi k'ojlaak wik'in sa' linnimajwal k'ojarib'aal, jo' ajwi' laa'in xinq'axok u ut xink'ojlaak rik'in linYuwa' sa' li xnimajwal k'ojarib'aal. Li Qaawa' naraj wank nach' rik'ineb' li ralal xk'ajol. Arin naqil li Qaawa' Yos junelik chi xsik'b'al li winq nab'eek rochb'een, jo' chaq rik'in li qawa' Enok, malaj naxsik' jo' li kixb'aanu rik'in li qawa' Adán, naxye re li k'aru t-ok re chi xb'aanunkil jo' rik'in li qawa' Noé, malaj tixb'oq chi elk ut chi xtawb'al li chaab'ilal jo' li kixb'aanu ajwi' rik'in li qawa' Abrahán. Naqataw jun li Yos li nawulak chiru wank nach' rik'ineb' li poyanam. Sa' li hu Jeremías capítulo 31 versículo 3 ut 4 naxye, Laa'in nakatinra rik'in rahom wank chi junelik, chan. Jo'kan naq junelik twuxtaana aawu, tatinwaklesi wi' chik. A'an naxnaw li qamajelal ut moko nokooxkanab' ta ka'ajwi' rik'in li qamajelal, naxyeechi'i rib' re qatenq'ankil xb'aan naq narataw junelik li chaab'il cho'q re li winq ut li ixq. Ink'a' ninnaw mare cho'q aawe yo chi tiklaak, wankat sa' xyiitoq, malaj yo chi raqe'k laakutan chiru li hoonal a'in. Naw naq li Qaawa' Yos yo chasik'b'al, yo royb'eninkil naq laa'at taakanab' chi nach'ok aawik'in. Naraj aatwaklesinkil wi' chik, aatenq'ankil ut naraj xkab'lankil wi' chik jun li sumwank aawik'in. Wi maak'a' li wanjik rik'in li Yos ut aawik'in, moko xmaak ta li Qaawa' Yos. Moko a'an ta wan wi'. Laa'o b'an li wanko wi' xb'aan naq laa'o naqanaw ma taqakanab' chi ok li Qaawa' qik'in malaj taqatz'ap chi junwaakil li rokeb'aal li qaam ut ink'a' taqak'e li xna'aj. Patz' aawib' anaqwan, k'aru li yoo chi laatz'ank ru chawu, li xsik'b'al laawanjik rik'in li Qaawa' Dios malaj chixlaatz'ankil laawanjik rik'in li Qaawa' Dios li aajel ru naq taawisi sa' laayu'am? Li Qaawa' taxaq chitenq'anq aawe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in, nakatkoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.